Hello guys, poila sabke salam janai di ase. Aji bi ekta video aro apni khan ke loi ani di ase. Etu toh hoile toh PM Kisan farmer laga poisa toh hoile 5th October 2024 te release kuribole ase. Hoile bi tate time toh najane koina thakishe. Aro takhan bi time toh hoile toh notification te time toh announce kura nai. Khali date hi di kena thakishe. Hoile bi aji toh yate mygovernment.in yate jaishe koile PM events etu te moikhan date bi dikhibo pari ase aro taikhan date bi announce kurina ase. Etu para apni khan ke ki laga time te etu poisa toh release kuribo, etu la opor te sabo ekelogot ahibi. Yate Google te jai kena PM events koina likhibo, tate eneka likha piche te niche te PM events pabo, PM events ke click kuribo. Eneka click kura piche te yate takhan announcement di kena ase ekdom sapha para 9 crore PM Kisan beneficiary logote etu farmer laga poisa toh release kuribo koina yate notification aro announcement di kena ase. Toh apni khan ke etu date toh already di kena thakishe. Aji toh hoile toh etu time di kena ase. Yate ekdom sapha para takhan announcement ena di kena ase. PM Narendra Modi to transfer 18 installment to 9 crore PM Kisan beneficiaries and interact with farmers on 5th October 2024, 12 PM te etu release kuribole ase koina takhan yate ekdom sapha para announcement di kena ase aro notification di kena ase koina etu bi apni khan ke koi di ase. Etu karne yate apni khan ke official notification dikhai di ase. Aro yate koa toh hoile digital transfer of 18 installment by single press of a button to more than 9 crore PM Kisan beneficiary by Honorable Prime Minister. More than 9 crore etu PM Kisan beneficiary logote Honorable Prime Minister para etu toh single press of button ena kurina etu poisa toh release kuribo koina yate amikhan dikhibo pari ase. Apuni khan ke etu video bona toh hoile date toh janishe 5th October 2024, hoile bi time toh najani kena thakishe. Etu karne time toh hoile toh 12 PM te release kuribole ase. Hoile bi etu release kura din te hi sob pabo eneka bi nohoi. Hoile bi 12 PM te release kurise koile sam tak aro next din tak bi eneka transaction te time toh lobo. 5th koile toh 6 tak eneka te amikhan rukhibo lagibo. Eneka tate takhan para release kuribo koikena apni khan ke date aro time koi di ase. Aro PM Kisan scheme beneficiary kiman ase on 5th October 2024 12 PM etu din rukhi thakibo. Date toh jani thakishe hoile bi time najani kena thaka para apni khan ke time bi koi di ase. Aro kiman jon para saishe bishi khushi paishe. Aji karne imani. For more updates sai thakibi. Thank you.